Aqyuif aqnyir tiqdeuq nae narhaq laf-euq dawq-awr bae iqnan heugar video heu hmq nae aerkhof ma de. Kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq tiq ghaq smq-ir nya mae lor. Maqngeur nar, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq tiq ghaq par smq-ir nya siqlaq laer narhaq laf-euq mae arlawr. Maqya gaq-eu deuq khawf yagaq nga hae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, aqyuif nyir deuq-anr dawq tiqdawq narhaq nya. Nawr maqngeur nar ngar, yawqha yawr ghoer-eu cawq tiq ghaq-anr, yawqha yawr gaq-eu cawq tiq ghaq-anr, nuima keuv-awr nae, arpoeq taq-awr nae bif-euq lafsawq yurkhof ma lor. Yawqha nae nuima keuv-awr nae, nuigaq keuv-awr nae bif-euq lafsawq-aq, maq yurkhof-eu paq laer noeq mir-a nga lawr. Ngaq lawr nawr-aq maqpar yurkhof ma lawr. Aqduimaf tsawrhaq navmaqtser Sanqpaq Miqyaer sarjax zif mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr hawkar-euq, Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr heulof boftaq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq heulof boftaq nga. Aqdui nae mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a laer, Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq mae laer. Tormar-iq kakhof-eu jeq smq paq ghae mya lor. Kakhof-eu jeq-aq Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq mae laer aertaq nga arlawr. Aqduimaf ma-eu Jarlif bae hawler kar-euq. Ma-eu Jarlif bae heulof boftaq nga. Jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq mae laer. Yawqhar yawqha za-euq maqngeur-a laer, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr bif-euq mae laer boftaq nga arlawr. Aqkaq gar Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae laer aertaq-euq khawf, ma-eu gar Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr bif-euq mae laer. Aqjeq ghae mirnae Miqyaer ghawqshaq gaq-awr bif nga laer ngeur nar, kakhof-eu jeq laer aer-eu taq, mawr shar-awr nae maqza nya, laejae-aer nae maqza nya, arnav-aer laejae khawf maqza nya, uqduq tanqleuq tanqleuq-anr laejae khawf maqya nya, aqkuir aqlaf tanqleuq tanqleuq-anr laejae khawf maqza nya, yawmuiq jeq armyav mr-awq maqza nya kakhof-eu jeq-aq, Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq mae arlawr. Aqmeq. Ma-eu Jarlif-anr hawnar, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr yawf ngaef-aer biflaf-euq mae arlawr. Ghawqshaq gaq-awr nae yawf ngaef-aer bif-euq jeq par yurkhof ta lor, Aqda Miqyaer. Sanqpaq Miqyaer-aq maqyurkhof-a arlawr. Tormar-iq Aqda Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr yawf ngaef-aer bif-eu jeq nawr zaghaq-euq nar, maqpar smq mae tiqjawr-iq kakhof-eu jeq-aq. Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq-anr nawr zaghaq-euq nar, kakhof-eu jeq-aq tiqjawr-iq maqpar smq mae. Arhu dzeur yaf arnan ya lafkhoer Kalizaq mur nawr ngar maqpar aer ma. Kalizaq mur tiq mur-anr ngar gar mr taf ya-iq, kakhof-eu jeq smq mae laer aernya-eu armur tiq mur lafkhoer ngar gar mr yaf ma. Iqnan khoermur taef-aer maqngeur-eu, kakhof-eu jeq smq mae laer aer-eu Kalizaq mur ghawqmyani jav. Armur khoermur-anr ngar smr khof mrnaeq-awr nae, sanqbof bof-awr nae dovlar-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr baebae ma lawr. Tiqpawf-iq maqbi dov-ir mawf-a ngaq-anr bae lawr. Tiqjeq lavlaeq-aer nae dovle-euq maqngeur lawr. Tiqpawf-iq maqbi dov-ir mawf-a. Maqbi dov-ir mawf-eu mirnae ngar nymr ngaq-awr nae jawrdov-ir taq gar oe nae, Kalizaq mur-anr yawhuiq ghaq oe nae heulof-aer aer le-aq. Aqjox aer le nga ngeur nar, nawr aqjeq ghae mirnae Kalizaq mur-anr maqjawr mawf-aer dov-ir le saqlaq-or laer aer le-aq, Kalizaq mur huiqdzaeq ghaq, dzerdzaq-euq saqlaq ghaq naeq-aer yawfdi-awr nae mr-eu, dzerdzaq-euq saqlaq naeq-aer tiqkawv lawf mr-eu tiq ghaq, ma-eu nar tentaq luf jir nga nae arlawq. Aqkaq nar khawf kawv maqtiq aqyuif laer aer-a laq. Irkanr oe-awr nae ngaeqcawq le-euq mae arlawq. Ngaeqcawq le ngae nan, aqduimaf jan maqdur ler mirnae maqmr taf nya nya laer noeq nae, nar khoertaef maqngeur ngar aqkaqzaq-anr bae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mawf nya laer dovle ma laer aernaeq le arlawq. Tiq ghaq tirghaq khawf yawdoer maqaer mawf-a lawr arlawq. Jan maqdur ler-eu laer aer paq-aer-aq, aqpaq jeq-a laer-a. Awq laer, Nawmaf deuq-aq kakhof jeq smq beu laer aernaeq le. Ngamaf deuq-aq kakhof jeq maqsmq beu laer. Teumirnae maqdur ler mirnae maqmr taf nya nga laer aernaeq le. Kakhof jeq-aq smq myaf ler laer aer-a. Heulof aerlar mae lawq, kakhof jeq-aq smq myaf ler laer. Tov mar-iq ngar saqlaq-anr dawq tiqdawq narhaq nya laer aernaeq le. Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqmar-anr jan-awr nae hageuf nar, maqbyav zir daef jeq bif-eu mae laer, kakhof jeq bif-eu mae laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr-eu mae laer, aqyawf-euq zaq bi laer sawr naeqlaf-eu mae laer, tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr naeqlaf-eu mae laer, Zaqmar Yeqsur Kali jan-awr hageuf-eu yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer aqyawf-euq zaq laer sawr-eu mae laer. Teumirnae aqyawf-euq zaq laer sawr-eu mirnae, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr khar hageuf taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr mae laer aernaeq-euq ma lawq. Ngeurmae aerlawq laer narhaq-iq eu laer-a. Aqda Miqyaer-aq Zaqmar Yeqsur Kali jan-awr hageuf nar, arnyaf-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr shaw mae lawq. Aqsurghaq nar aqsurghaq laer nyiq dawq tiqdawq narhaq nya laer aernaeq le. Aqda Miqyaer-aq mq khoertav jalar-anr, arnyaf-euq tsawrmyanr mq khoertav daef-eu jalar-anr bof-anr ghaq nar, arnyaf maqnyir mirnyi-aer tiqjeq jeq mrlaeq nar par shibyov laer, arnyaf iqbax par sharpyaeq nar par bof-anr laer, arnyaf tiqjeq jeq par mrlaeq nar shibyov laer, arnyaf iqbax par sharpyaeq nar bof-anr laer, janr-a lor laer narhaq le. Aqda Miqyaer-aq khoer janr-a lor laer, artov-aq maqjanr nawq laer aerlar-euq mae lawq. Tov mar-iq gaq-eu iqnyir deuq, iqnan video heu hmq-anr narhaq luf-eu deuq-anr jir narhaq mawf mya. Uqshoe ngaq nae saqlaq khoerghaq-anr aernaeq lof-aer narhaq ma. Aqda Miqyaer-aq arnyaf-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr ghaq-euq nar, maqnyir marnyir tiqjeq nav mrlaeq khawf par shibyov-a laq? Maqngeur nar iqbax par sharpyaeq nar par bof-anr, par mrlaeq nar shibyov, par sharpyaeq nar bof-anr laer janr mae lor. Aqda Miqyaer aqyuif-aer huiq-a dae iqnyir deuq, maqjanr-a laer aerkhof laf-eu deuq gharduq-aq, kakhof jeq Miqyaer-anr nuima taq coer mae lawq. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf gar nuima taq coer mae lawq. Aqda Miqyaer-aq mrlaeq nar shibyov mae laer, tanqsar nar par bof-anr mae laer aer-eu deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqjan coer ghae la. Sanqpaq Miqyaer-aq arnyaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae yawf ngaef-aer biflaf-euq jeq tiqjawr-iq maeq yurkhof-a. Aqmeq. Miqyaer-aq sarjax zif Miqyaer pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr Miqyaer pyeuf mae. Ngaeq nar ngaeq lof mrbyan Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf ngaeq nar ngaeq lof-aer maqmr byanni jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqduimaf-anr jir sarjax bi zif mawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Tov mar-iq kakhof jeq-aq smq paq ghae mya lor. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Kakhof jeq-anr za-euq mae. Arnyaf-euq tsawrmyanr mq khoertav Aqda Miqyaer nae jalar bof-anr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae bof-anr taq-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae daef-eu jalar-anr bof-anr taq-euq tsawrmyanr aqsurghaq shibyov ler nya la? Tiqghaq maqshi byov ler nya, naeq saqdaq-awq maqshi byov ler nya, tsawrhaq maqshi byov ler nya. Aqda Miqyaer-aq shibyov zanr maqjav. Tov mar-iq kakhof jeq-aq maqsmq ler nya nya lawq. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan heulof-aer kurcawq ma. Yawqha-euq lafkhoer maqshaw-eu Jarlif ardeuv maqngeur nar, yawqha-euq lafkhoer maqghovshaw nya-eu garkawv jav nar, narhaq laf-eu za mae. Aerkhawf ngar messenger-anr nae ngaeqkhof naeq-eu aryamq maqjav mirnae, video-anr heugar nae aerkhof naeq ma. Messenger-anr nae ngaeqkhof naeq nar, tiqghaq maqngeur nar maqsiq nya. Aerkhawf haeq gar nae ngaeqkhof naeq nar, kharya gaq-euq deuq, khar narhaq luf deuq yasiq nya-eu mae lawq. Tov mar-iq Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax miqzif Miqyaer pyeuf mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq-aq kakhof-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq pyeuf mae lawq. Kaqjarli-anr hawnar, lafsawq-aq tiqghaq yurkhof-eu zanr maqjav. Lafsawq bif beu par par naeq maqngeur beu, par par naeq nar nawr-aer bifkhof mae de. Yawsanr-aq maqpar ya bifkhof-a laer maqaer nar, ya bifkhof mae par par mir-aer. Aerkhawf lafsawq-aq bifkhof-eu zanr maqjav, yurkhof-eu zanr maqjav. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer sarjax zif Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-euq kakhof jeq-aq tiqjawr-iq maqsmq ya laer tiqghaq lof-aer jancoer-eu nuima nae hageuf kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.